Shalom. Selamat hari Minggu ma di hita salutna. Guani minggu ta sadarion ima minggu estomihi. Saya homa gabe patanobatuaku. Topik minggu tahun. Papatarhon sondang ni hamuliaon ni Jehovah. Marende mahita. Marhite guani de bata ama, dot guani anak na Tuhan Yesus Kristus, dot guani tondi porbadia na tumapalangi dot tanoon. Amen. Ay ibana hapatean jala parmulaan ni nasan adong, na tama do ibana, dina tinagihon na torop anak do hasangapon, pardengkaton sun induk ni hangulutan nasida. Marhite-hite haporsuhon. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale aman namin na di banua kitjang. Disiruho anakmu Tuhan Yesus tu portibion. Asa disegay aka ulaw ni si bolisi. Say padungo mahami marhiti-hiti tondim na badiyay. Asa unang tarpedim hami di begasan dosa. Alay asa monang hami sahat ro di ujung. Jala asa mardame hami saliling di tanoon. Pai masahat hami tuhangulon nasora suda. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marende maita.
Pating ni debata di minggu sadarion, imasian patik paduahon dot lapatanna. Dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu manang aha na di Banua Gijang, doh na di Banua Tongaon, rodina di bagasan aek na di toru ni tano. Ianggo tunggabe si sombaon manang si oloan. Dia do lapatan ni ondo. Ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asadang jadi ibana marsomba tu sombaon manang tu gana-ganaan. Mangido hangoluan siani, jaladang jadi oluan begu manang ulpuhan ni hadatuon. Jaladang jadi posroha di ugasan homitan. Atong rap mangido gugu mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata. Saya pargugui mahami, mangulan na hombar tu patikmi. Amen. Marende mahita. Tatopoti madosata matang yang mahita. Ali Tuhan debata, pargogon naso hatu dosan, parasi rohana sumurung, amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami halak pardosa na dangolon, roh tujoloni habangsa habadian mi, manopoti jala mangugukon dosa nami, macai jojot warsahi hami ho, marhiti-hiti pikiran dot hata, dot pambainan namin naroai, dang waholongi hami ho sian nasa rohanami, dot nasa ate-ate nami, dot nasa tondi nami, dot nasa gugu nami, nang dongan nami, dang doson diri nami hubayan hami, dibayani tama dori masmu jala uhumanmu hami, tu hamatean saliling nileling nai, ale nama porus mahami nuaing tu asini roham, nagodangi mangido sia nasa rohani hasesani dosa nami saluhutna, sai urupi mahami paubahon rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak halong ni roham si pangulu hami,
dot alani guarmu nabadiai, ale Tuhan, saya asi maroham di hami halak nadangolon. Amin. Tabege mahata baga-baga taringot tu hasisani dosa. Satokindo hutadi konho, alai papungu-pungun hudo maho muse marhitete aka asini roha godang. Tagan di papia ni murukku utabunihon bohiku. Satokin maradopon ho, alai marhitete dengan basa saleleling na asyaku ho. Ninna joho basi paluaho. Hasangapon madi debatan na digicang. Amin. Marende mahita. Epistel di hari mingguon di enet sian 2 Korintolu ayat 12 rodi ayat bindu 4 ayat 2 tajama mar sikat sorin. Mar hirasni rohasi tutudo hami atong mangasahon pakirimon nasay balga. Alai gabet takang do rohana sida, ay ro di sadarion tong do tertutup perjanjian lama, jupa dijahai laos so diukap dope, ala holan di bagasan Kristus di pasohoti. Alai di simulak rohana sida mandapoton Tuhani buaton nama pakukupi.
Ale angguhita saluhutna akana sinondangan ni hasangapun ni Tuhani sohuhup buhita pauwenna mahita gabe tudos turupana mandapoton ragam ni hasangapun marguru tu Tuhan ni tondii. Sandok hutulakon hamido akan nabuni aka si hailahonoton aedang marakal hami jeladang marlaok hubahen hami hatani debata hasitonganido hupapatar hami gabe jongjong hami tandao ni rohani salhutna jolma diadopan ni debata ima sahatna martua doakan atu mangion hatani debata jalan nau piopsa. Amin. Marende mahita. Tahati ma haporsia tai songona hina dilakoni dongata sa porsian di sandok portibion rap mahita mandok au porsia bata Jehoba yo ama parguna suatu dosa na tumo palangi dohotano au porsia di Kristus ana de bata Jehoba na sesedai iman na tinubuhon ni si Maria nagabegabean sian tondi parbadia andorang sohabubuhan. Ido tu hata natumon na bernit di pangumunin silatus na matetar paja doi bana di opinar silang na tuat tu banutoru dung ditanom na mulak mangulu di ari patuluhon na manayang tu surgo lahundul di syamun debata Jehoba aman nai parguna suatu dosani di sima ibana paima mulak sugot tanoon mangumui halak na mangulu dohot na mate au porsia di tondi porbadia jala dongsa da huria nabadia huria hatopani halak Kristen akan nabadia do dia sene dosa do dihatai namandok mulak mengulus sogo dagini halak naung mate do dihangulan nasora sudah. Amin. Tabege makur sian ina maranata dungi diuduti dot ama.
sabegema korsian wikdolu. Titing namasa di Huriata di Minggon, tanggal 2 Maret 2025. Naparjolo majakon gaberuas nagok. Sadarion di Jakok Huriata do gaberuas nagok, hima keluarga Ernest Valentino Sinaga, Farhana Fiar Kamil, Enganan Nasida di Komplek PHB Cibubur nomor 22, Kelurahan Cibubur, Sian, Wik 10. Napa duahon, ruas napida. Mulai sadarion, pida huriado, keluarga, Padita Krispandoli R. Harahap, MTH, Inang Leli Monika Borusia Obing, Rap Dohot 2, Yanakon Nasida Bawa. Pida Tuha KBP Resort, Dulu Sanggul Kota, Distrik Tolu Hubang, Enganan Nasidayan, di Jalan Rawabola, RT Onom, RW Pitu nomor 26, Kelurahan Kelapa Dua Wetan, Kecamatan Ciracas, Wiksada. Napatoluhon, Ruhut
Parmahanion Pamisangon. Mamuk kasadarion honaruhut Parmahanion Pamisangon do naparjolo keluarga liber sahat sidabutar inatai Rosian boru nainggolan ala mangihuton pangajarion sian huria na asing namaralo tudong dokmani HKBP maringalan di jalan Melati RT 4 RW Sada Cipayung sian wik opat napaduaon keluarga Wilson Alexander Sidabutar SIP Agnes Angel Nusiana Borunenggolan SE ala mangihuton pangajarion sian huria naa asing maralo tudokmani HKBP maringanan di jalan Melati RT 4 RW Sada Cipayung sian wik opat napaopaton Dewan Diakoni Sosial Seksi Sosial tabuamma ditangyangta karuas ni huriata na di bagasan parsahiton songon nang tarsurat di titingta napalimahon Sinode Distrik Walu DKI Jakarta mamuka hari Senesa tu Selasa tanggal 3 4 Maret 2025 di Patupa HKBP Distrik Walu DKI Jakarta do Sinode Distrik maringanan di Green Forest Hotel Bogor borhat do utusan sian huriata opat talak ima Pardita Resort Pardita RF Sitorus MTH utusan Sinode Godang Situa J Sihotang dohot utusan Sinode Distrik Situa AP Simanjuntak dohot inang Nyonya E Sinaga Borusiagian napaunapon bona tahun wik di Patupa wik do pertanyaan bona tahun wik 5 Selasa tanggal 4 Maret 2025 masuk pukul 10 siang wib maringanan di GSM Gloria lantai Sada wik sia hari Sabtu tanggal 2 Maret 2025 masuk pukul 10 siang wib maringanan di GSM Gloria lantai Sada napapituhon padidion nabadia di hari Minggu tanggal siang Maret 2025 di Parminggu pukul 10 wib patupaun ni huriata do padidion nabadia tu poso-poso ianakon ni ruas ni huriata marguru manatoras di hari Jumat tanggal 7 Maret 2025 masuk pukul 10 wib maringanan di gereja napawaluhon boa-boa hari Jumat tanggal 20 Februari nasalpu nunga di Patupa rapot pembentukan panitia tahun transformasi AKBP Pesta Gotilon dohot hut AKBP Resort Cibubur 46 tahun Laos Patupa ni Uriado pelantikan di hari Minggu tanggal 10 Maret 2025 di Parmingguon pukul 7 wib. Obar tu program ni kerja ni huriata tahun 2025. Marhite titingop pinangido tujude ruas ni huria asata pasahat bema peliat tahun tu huria manang tu situawi nabi. Guar ni ruas nang pasahat to peliat tahun periode Januari 25 sampai 2 Maret 2025 Boima tajaha di warta jemaat. Naparpudi ruas namoding. Nunga marujungolu ruas ni huriata ima inang Rospita Boru Huta Barat nainan umur 40 tahun inabaluon ni amang Maridup Panjaitan. Inganan nasida di Jalan Nurul Yakin RT Pitu RB Walu nomor 10 sia Sianwik sia. Modding na di hari Minggu tanggal 27 Februari 2025 kemudian
hari Selasa tanggal 25 Februari 2025 di TPU Susukan, Ciracas. Marningot ruas nang moding jongjong mahita salutna. Ujung perjalanan ni ngolu ni dong atawon, laos pangotok kita do sude, nang kita pe disadatiki, tong do songon nasida ikom moding. Alani totong mahita marpakirimon na mangulu, saleleng di Portibion, jalasay hobas, manang sadihari pe ita laho manadikon tanoon. Taingot ma hata ni duhata di pangukapos 14 ayat 10b madok martua ma akan amate di bagasa tuani olat nion tutu di dok to di masohot manasida sian paruk kilon nasida ay namangio matu nasida niula nasidai tabuam masude keluarga nang sisolot natinadikon ni dongata nang jumulo modingi asa anggiat matuata na mga pulina sida, alani martangyang mangita di bagasan rohat tabi. Amen. Mari demaita. Udul maita. Songanima titing namasa di mingguta sadarion, aka titing nasing boy mata jaha di warta na tatiok be. Horas. Tabenge makor puji-pujian sian wik opat.
Barende mahitahut papulung pelian sada A sada B.
Dame ni debata na sumurog siya sa luhuk na roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Hamuna kadonga saha persyaon. Hatani Tuhata turpuk jamita. Si pahusor-husoron ni rohata. Di mingguta sadarion minggu estomihi. Imanatar surat di buku 2 Musa. Bidu 34. Mamuka maisya ayat 20 sia. Sahatu ayat 35. 2 Musa 34. Ayat 20 sia sahatu 35. Tapai hutihu ma di bagasar rohat tabi. Jadi dinatuati si Musa siad dolok Sinai. Huhut patiop-tiop na 2 lei panidanion. Di bagasat tanganna. Dinatuati ibana siad dolohi. Alay dang diboto si Musa. Naung marsinodak sisik ngibohinay, ala naung makatay bana doho Jahoba. Jadi diberek siaron dohot sudehalak Israel masih Musa. Hapeidama nunga marsinodak sisik ngibohina, gabe mabiar nasida roju monok tuibana. Jadi di jauh si Musa manasida. Gade mulak nasida tuibana. Siaron dohot sude iduk ngiluhutani. Laos makatai masih Musa dohot nasida. Jadi duk songoni. Roma jumonok sude hala Israel. Gabe di patol hasimu sama tunasida. Sudehata napi nabuani Jahoba tibana di dolok Sinai. Jadi duktol has hatai di hata hosi Musa tunasida di bae masada pakukupi tubohina. Alai molo masuk musesi Musa tuadopan ni Jahoba. Naeng makatai dohotibana. Di pasisi mapakukupi. Pai marua ribana muse. Jadi dumrua ribana. Di hatahom matuhala Israel. Hata natinonahot tuibana. Jadi diida hala Israel mabohini si Musa. Pola marsinodak sisik ngibohini si Musa. Gabe di pasuak si Musa mapakukupi tubohina. Paima masuk ibana muse. Makatai doho Jahoba. Ido sahana. Hamuna kadonga saha persyaon. Hita hurian itu hata narak marpungu di guta sadarion. Buku 2 Musa. Ima buku nama naringoti. Taringot tu sejarah perjalanan ni bangsa Israel. Leleng yo 40 tahun. Dukaruar bangsa Israel siad parhatobanan Mesir. Sahat tuna masuk nasida tutano kanan. Jadi na jolo akamanginang hiado bangso Israel. Bangso na pinili ni debataga be bangso na jala anaknya. Di parhatoban. Leleng nyo 430 tahun. Di parhatoban na Mesir. Sa leleng na 430 tahun ni. Nunga-tunga palahacit. Madate pakilalan ni bangsa Israel. Anggo sian gogo ni bangsa Isadiri. Daktar paluan nasida siak
sian parhato banani alayalani asidoho tolongi rohani debata di paharuar debata bangsa Israel siap parhato bana Misir marhite tadda halonganga bulun mangihuton kesaksian Alkitab dukto lubula bangsa Israel haluar siap parhato bana Misir saha manasida tu sadainganan namargoar halongonan Sinai di sima parjolo sahali bangsa Israel goarra marsaro lapatanna berkemah lapatanna maradi nasida di halongona Sinai hampir satau bangsa Israel na marsaro na berkemain di halongona Sinai di tikima di jauh debatasi Musa asanako ibana tu pucuni dolok Sinai lau majalo patik nasapului sia debata borhat dosi Musa manganako hidolohi nian diturpuk tahun dangapala takas di patorang songo dia parnako ngisi Musa sahatu pucuni doloki dak takas di patorang diturpuk tahun songo dia parjupan ngisi Musa doho debata di pucuni doloki dak di patorang diturpuk tahun aha akana masa di pucuni dolohi saleleng di pucuni dolohi si Musa alaina di patorang diturpuk tahun ima barita di partuat di naturut si Musa siap pucuni dolohi tutoruni dolohi madapot to bangsa Israel dia di patorang diturpuk tahun parjolo sahali nakid didok dinamulak dinaturus si Musa siap pucuni dolohi di tiopi bana dua leh batu dia lapatan milih batuon hamuna kadongan ditiki dilihat debata pati nasapulu itu si Musa dangna disurat di harotas patiki dangna ditulis di HP pati nasapului alai di surat pati nasapului di dua loh batu lapatanna di batu do di surat debata patik nasapului di dua batu patik na parjolo sahatuna paopaton ima di sada le batu patik na palimahon sahatuna pasapuluhon di surat di sada le batu dungi gabe dua ma loh batu Nabi Noah ni si Musa tuat siad dolohi lau madapot to bangsa Israel ditoruni dolohi dung jupaksa dupa jupak si Musa tarsonggot si Musa mamereng bangsa Israel alaman ortori bangson marsoba tude batagana-ganan lobumas di bain nasida gabe de batasi sobaun nasida ujung ngamuruk si Musa tarpirim si Musa mamereng bangsa Israeli ujung ditipal honibana dua loh batui gabe bola jada di bakaribana masude akade batagana-gana ni bangsoi hamuna kadonga saha persiaon dung mobur rimas ni debata di jauh debata ma musesi Musa lao majalo duplikat ni loh batu na duai sia debata naik gosi Musa jala tua ibana Muse di si mana pinatorang iturpuk daun di si di berek siaron doho bangsa Israel bohini si Musa tarhalomong nasida ala marcahaya di turpuk daun sisi ngibohi manang kulit nibohi ni pardopahan ni si Musa
Iman waik secara singkat turpuk taon nuang dia mananang dohono ni turpuhot tu hita. Parjolo sahalia kamanginang songo simu saido hita. Sudah hitau di jauh tu hata lao pa tuluson lao pa sauton sakap doho rencana ni debata. Di jauh debata si Musa asa manai ibana tulput cuni dolok sinai. Adong naik pasahaton ni debata arta nau marga di bangsa Israel ima patik nasapuli. Songoni dohita sudah dohita di jauh tu hata gabe ula-ulana gabe alat perpanjangan tangan ni Tuhan lao pasauto patuluson sakap rencana ni debata tu pertibion. Apostol Paulus mado sudah halak Kristen gabe sitidang ini Kristus. Sudah halak Kristen ula-ula ni Tuhata. Sudah halak Kristen gabe akaparjamita maka tidak kon hata ni debata longo ni rohani debata sahat tujungi portibion. Sudah hita di jauh songo si Musa gabe ula-ulana. Manangi dia hita mula-ulaon, manangi dia hita maringana sigano pari. Dipakai di jauh Tuhan hita gabe ula-ulana marhite akau lauta sigano pari. Manang na di kantor pehita mula-ulaon, manang na di pajak pehita mula-ulaon, manang na mengajar pehita di sekolah mula-ulaon. Sudah akau laon na pinasahat ni Tuhan itu hita naik pakai otai maka tidak kongguar itu hata. Ikut tarida siapa perdalanan ningoduta, siapa katayota, siapa mereka ula-ula perpanjangan itu hadohita. Dakola si Musa di jauh debata gabe ula-ulana. Alai sudah hitaon ula-ula perpanjangan tangan, perpanjangan suara ni Tuhan hidup kita. Manang na di kota, manang na di huta-huta, manang na di gereja, manang na di dia hita maringana muda-udaon. Sudah ulautai naik patuluhon, hasasaut, hapapatar, sakap rencana ni debata. Naik marhite hita, naik tulus, sakap rencana ni debata, sahatu jongi portibion. Alania kamanginang dinamangalak kapehita. Dinama katai pehita, dinamekkel pehita, naing makada halak Kristen si hutot tuhata hita, naing majahaw ni halak kita si hutot tuhata tuakatik kinanengro. Alania kamanginak sudero hitaw di jauh tuhata, lao pakeon na gabi ula-ulana, songo si Musa na di jauh debata, nakok tupucuni dolok sinay, si surona mabuah patik ni debata. Tu bangsa Israeli manang na di dia pehita mardalan manang aha pe ulauta sigano pari ikko pakkeotai dalata maka tidakon lomoni rohani dewata manang nomor 33 pehita lomoni rohani dewata mana taula marhiti akapat 33 otai manang na di pasar pehita mula-ulaon berjualah kita ikkon naing udahonot tamba ulautai songon ula-ula ni debata hita napaduahon diturpuhon songo si Musa do hita ikko borhat do hita lao madapot to Tuhani borhat do si Musa dang dilok si Musa aho marotu hatuson lo jauh nakok manganakko hidulukon alai borhat do si Musa madapoton lao pajupang doho debata lapatanna adong usaha adong kemauan adong inisiatif adong kerendahan, adong kamauo di si Musa, borhatibana lau madapot to Tuhan. Songoni mahita. Alani lang boy dohonota ijabu pe marminggu daw. Daong alai ko borhat dohita, ikonadong usahata lau madapot to Tuhan. Dang boy kebetulan bamolo lewa anot Tuhani badi sise daong. Alai ko marsangaja dohita madapot to Tuhani. Songo si Musa marsangaja ibana. Adong usahana borhat pajupang dohot Tuhani tu pagodanggo tantangan tu pagodanggo parmaran nani bolus ni si Musa lao madapot tot Tuhani alai dang mundur dang gabe sumurut si Musa terus didapot tonibana manguloi pajowon
nasahat ibana. Tu pahyado ibana diancam akabadia panoro di tongah dalan. Tu para hyado ibana naing rucur alai torus ibana bertahan ikut sampai pajupang doho Tuhan. Songonido hita mungkin gudang parmaran, gudang akka abatabat natabulus lau marminggu lau madapot tot Tuhani. Mungkin raudan, mungkin kurak sehat kita alai unang makai gabe pangabati di hita lau madapot tot Tuhani. Mana ngahape namasa sudai ujian siana dopan itu hata molorope udah tiki partangnya kita unang gabe martabuni hita di jabu ujian do siap tu hata buado hita mamulus akka tantangan abat-abati si Musa diturpukau nak pegodang masalah tantangan nak pegodang abat-abat nak pesipatan yang rucur ibana siat dologi alai mau ibana berusaha ibana olo ibana berniat ibana ikut sapi naik pajupang dohot debata na patoluhon na naing dohonon ni turpuhot tu hita tangi mahita dihata suara ni debata ditangi hot debata do suara ditangi hot si Musa do suara hata ni debata nasahat ibana dang ditutupi bana si pareonna alayolo ibana manguloi hata pajouon parsuruon na pinasahat ni debata songo si Musa ido hita setiap saat rodo Tuhani mamakulingi hita setiap manogot rodo Tuhani mamakulingi hita mungkin ala ribu ni portibion mungkin ala gogo ni tipi di tonga-tonga ni bagasta joti tedang mabigi suara ni Tuhan setiap hari rodo Tuhani mamakulingi hita holani si hita tita sapuru mataya kamanginang di paingot Tuhani do hita tutu Tuhani dang marhite suara ni jol mabibana mamakulingi hita alai tu kata hati sune desis taido Tuhani dalan na mamakulingi hita setiap saat rodo Tuhani mamakulingi hita marhite tarok tokta molo naik taula pia kana maralo tulomo ni rohani debata rodo Tuhani paingotok kita unang buati saya takut polisi ho inna Tuhanido marhite husip-husip matu hita molo nang mangula siulau pe hita dijujui Tuhanido hita asabor hak mangulau ni molo lo moni rohani debatado akau ulau na naik taulai alani tinggil mahita manangi hokata ni debata songot si Musa nadadi manangihon hata parsuruon na pinasahat ni debata tu hita dirade si Musa manguloi manangi hokata ni debata ala si Musa pe porsea di debata naik songoni mahita rade mahita manangi hokata ni debata hata ni debata na natatangihon setiap pajupak kita dohot debata baik dia kapar mingguan baik dia kapar tanyangan hata ni debata ima na utama di ngoluta ikut tataluhon aka suara-suara nadi portibion marhite hatani debata ikon hatani debata ima na parjolo sahali siuluata dia hatani debata tuhita ima taulahon unang gabi talu hatani debata alani hatani portibion unang gabi sudah tita marminggu holan alani arisan unang gabi sudah tita marminggu holan alani namar pesta dohotak kanasingi alai kautama homma hatani debata di atas segala-galana hamuna kadonga saha porsiaon na parpudi nanang dohonon ni turpuhot tuhita ulinain bolo moloboy hita songo si Musa dohot debata padua-dua nasida pajupang di atas nidoloki makatai nasida nakpe memang dang langsung bohi tu bohi nasida ala memang dang bohi pajupang bohi ni jolma doho bohi ni debata alai godang ala dipakai debata lau makatai mama kulingi si Musa tabunai molo bohi hita padua-dua pajupang doho debata irasa saya hudo akamanginang manogo naisi hicat tita unang jopitor taulak kaulauta
unang jo pitor remeng-remeng ok kita, unang jo pitor gaur kita, alai hudul jo hita satu di podo matai, holan 5 minipe hita, dua makatai dohok dewata di ngoluta, adong go perubahan di ngoluta, si anak kana Somali, pasti ada perubahan, berubah pardopahan ni si Musa, gade marsinodang bohini si Musa, ala paju pangibana dohok dewata, pasti ada perubahan liano ni Tuhan di ngoluta, lam tabaka pasu-pasu, molo padua-dua hita, paju pang dohok debata, molo olo hitaon, meditasi di ngoluta, sasatokin, pajupang dohok debata. Alania kamanginang hita dosi Musa. Dijo dipilih debata, jala disuruh debata, pasahaton hatani debata, pasahato siluan harga siat debata, tuna humadiak kita, sahatu ujungi portibion. Alani radema hita mangulaoni, songo si Musa, narade mangulahon, sude parsuluon, pajowon, napi nasahat ni debata tu hita tumago mahata ni debata na taului sian hata ni portibio tumago masuara ni debata na utama di ngoluta sian akasuara suara na di portibio. Amen matang yang mahita ale tu hadebata amanami na marhabangsa di Banua Gijang mauliate puji-pujian di sobah rohanami Tuhan nunga dipakulingi hohami Tuhan marhiti hatam nabadiyai suatu mahatami tu bagasar roadot pikiran nami asa marurak marparbui hatami asa hatami Tuhan nagabegogo tukot sulu-sulu dihami lau manguduti ngul-ngul nami tu akatik kinanengro nak tu akatik kinanengro pe Tuhan tok tonggo pesihol rohanami tok tong matuha pakulingi ngolunami asa hatami nagabehadang abatabat di ngolunami aso nang manibil hamis ya dalam munasitongi ale tu hadebata manami na marhabang sa di Banua Gijang di minggu nami sadari o tuhaku buat kami tu adopamu akka pardalanan ningolu nami dohok keluarga nami asiro hap Tuhan iring-iring togu-togu pardalanan ni keluarga nami bi pada wakarsak pada wabatabat pada parsahito siya tonga-tonga ni keluarga nami tabay matuhan akapasu-pasu akasilas niroha di tonga-tonga ni keluarga nami asa toktong las rohanami mamujiho dohok mangulaw-ulaw na pinasaha di tonga-tonga ni keluarga nami nang akayanakon pahop putuhan na pinalumeho di tonga-tonga ni keluarga nami bi manang di diabe pinasida maringanan dadao manang najonok siya kami ramoti na sida saluhna molo di baga sa parsikolana kayanakon nami Tuhan asiroham saya ramoti mana sida labor hado lamulak sa parsikolana buka rohado pikirannya kaya anak konami asa takas dia tu sinasida akapar sejarah na pinasa ni guruna asa dong musela banasida na mangaluni makaluja ho parbinotoani takas suboto hami Tuhan tongon nuaeng naing mangarupia kaujian ma sato kinaya kaya anak konami alani hupasahatami nasida tu adopamu homa Tuhan na mengajar-ajar ya kaya nakon nami halak nao toro nasida Tuhan alani buka rohado pikiran nasida asa takas tingok nasida kapar sejarah na pinasahat ni guruna asa ngia marhite akai boy dia lusinasida aka soal pertanyaan na pinasahat ni guruna jala boy marlas ni rohanang nasida mabege aka hasil la tu akatikin anengro molo na mangaluli karejo akaya nakon nami Tuhan asiroham di tahun 2025 saya patongo matuhan kapar karejoan na hobar tu nasidabi asanggia doho marolopolo marlas niroha nang akaya nakon nami mamuji pasangapoko molo na undapok karejo pe tabay silas nirohai asanggia marhite siani Tuhan lam di tada nasida sido tolong atong ho matuhadongan nami miam maringana di tonga-tongani akabagas nami baik nak kabagas nami Tuhan bagas silas niro hadihan lumobi mamuji pasangak pokok pasu-pasu akan nahulahami di badiam manang di huta asanggia marhita kaulaun nami saha pasu-pasu itu tonga-tongani keluarga suak songoni matuhad di minggu nami sadarion hubuak kami tu adopamu ruas ni huriam na martabba gade ruas nagok ima keluarga sinaga
doho inanami Farhana Syar Kamil rap doho keluarga asiro hat Tuhan pasu-pasu manasida gabirongan nami di tonga-tonga ni huriamon tabaya kasilas ni rohai di nasida asanggia marhite siani Tuhan lam di tada nasida asido tolong suak songoni Tuhan di keluarga na di bagasan arsak parukidon di siala naung jumolo ni alamu ina na hina holongan nasida siak tonga-tonga ni bagas nasida asiro ham di sude keluarga sisolho natinadikon ni nanami suruh todim na bede man orang roha do pikiran nasida asa unak sa itu matangis unang mangadungi nasida alengga makirim nasida Tuhan dia kapasu-pasu dia kasilas ni roha nanak patongono mutu nasida tu akatikin anang roh apuli roha do pikiran nasida asanggia marhitesian itu halam di tada nasida asido tolong suak songoni matuhad di minggu nami sadarion macai godang ngaka kegiatan naik patu paun ni huriam tarlobi di bagasat sa mingguon par guru madua sermon lansia partangyangan wek partangyangan remaja naposo sermon SPH seksi sosial dohot akka partangyangan naksino de distrik na naik patu paun ni huriam asiro hatu hadisude akka kegiatan akka program na naik siudaon ni huriani sai patulus matuhan mardala dohot denggan hobar tulomoni roham padau Tuhan akaulau ni sibuli simolo tungadong na nang manggugay hurian asanggia sonak so haribo-ribo kami Tuhan marlas ni roha mamuji pasanga pokok suak songoni matuhan di minggu nami sadarion dia kadongan nami ruas ni huriam namar ningo dia ka ulang tahun nasida ulang tahun hatutubu ulang tahun pardonga saripeo takasu boto kami tuhatu pasu-pasubo aka umur nagajangi alani Tuhan mangalopitanga kami makamulate honaka pasu-pasung napi nasahamu dia kamanami nanami marhite umur nagajangi jalamangido do pehami tu akatikin anengro lantabai gajangi umur dinasida tabaya kapasu-pasu silas niroha asa tok-tok kami marlas niroha mamuji pasanga pokok suak songonima Tuhan nang di minggu nami sadarion macetorok ruas ni huriam na di bagasap parsahiton alani Tuhan mangalopitanga kami mabuan nasida tu adopamu tarlobi matuhad di sianesa boru pardede wektolu na tongon waik pemuliha di tonga-tonga ni bagasna nang di silisbet boru manik wektolu na tongon waik pemuliha di tonga-tonga ni bagasna nang di nanami inak situa marpaung boru sirait wek pitu na tongon waik nami di rumah sakit Hermina Cilengsi nang di nanami inang marbun boru siagian wek pitu na tongon waik nami di rumah sakit Sentra Medika nang di nanami inak tabuna boru pajaitan wek walu na tongon waik nami di rumah sakit Primaya Karawang nang dinanami inak si majuta boru tabunan na tongon waik nami sian weksada na tongon waik pemuliha di tonga-tonga ni bagasna macai torop Tuhan akadongan nami ruas ni huriam na di bagas apar sahitoni alani Tuhan mangalopitanga dohami huriam hakabepe cibuburon maboan akadongan nami tu adopamu nungatung loja nasida Tuhan na mangaduli hamalumoni nungatu kaci dia nasida lan yakapar sahiton nasida alani Tuhan mangilik kami surduk ko tangam nabadi nagok pasu-pasu majama pamatangnya kadongan nami namar sahiti asanggia marhite tangami tu hasahat jala taripar hamalumon nasakko itu kadongan nami masih holope hami tu hal lianomu hamalumon lianomu gajang umur asanggia tu katikin aneng ro boy hami muse rak marlas ni roha marolopolo mamuji pasanga poko atong sahatu tangammu madan dohoto dinami na kami saluhu na Tuhan na marpungun wain di parmingguan na nyon pasu-pasu hami saluhu na tabaya kasilas ni rohai satokin na Tuhan na inulabi mahan madapot to nakabagas nami ramoti hami Tuhan dia kapardalanan nami padawa bataba padaw parmaran palas roha nami anon boy pajupang dohota kanawawalong hami di bagas nami bi nang di tonga-tonga ni bagas nami ramoti pasu-pasu hami Tuhan tabaya kasilas ni rohai
Asanggia toktong lasrohanami mamuji hodoh mangulaulaon. Na pinasaha mo di tonga-tongani keluarga nani. Tuktuhi toktong rohadoh pikiran nani. Asa saya masih holhami Tuhan. Roh marpungu marsaor di joromon. Jalo matuhan helek pangiduan namion. Mar hite-hite guarnya anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di namarede hita bukwede 710 laos tapapungu ma peliata. Oh
mahita jongko. Alede bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut sileleonadenga doho nasau di basa na mauliutus. Hupasahatami masyanan nile homitu hami pelean nami tuho. Sai jalo may gabe wap na hutjus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasya kami peleanon pati bulhok karajaum. Dito nga tonga ni huriam do di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam tadahami godang siloleo mituhami. Asalam girgirhan madok mauliake tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, sai pinarbadia magwar, sai Roma harajom, sai sau malomoni roham di Banua Tongao songon na di Banua Gijang. Leo matuhami sadario kanguluas siapari, se sama dosa nami, songo panesa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami, una kami togio tu pangujunan, palua mahamisian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodako Tuhan de batama buhina tuho jala si marohana midaho. Di dopako Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaur homa damena tutod di munabi.